Permisi. Selamat malam. Kembali lagi bersama channel Uji Nyali yang dipersembahkan Anak Warkop Channel. Iya, saat ini peserta kita sangat banyak yang datang dan banyak yang antri. Ya, saya harap semua peserta bisa berhasil memenangkan hadiah ini. Karena hadiah ini bisa yang Anda beli, bisa juga yang Anda yang butuhkan. Ya, karena hadiahnya juga sangat mantap sekali. Harganya goceng. Ya, nggak usah lama-lama. Kita saksikan aja ini channel Uji Nyali. Kita tunggu peserta pertama. Apakah dia mampu memenangkan hadiah ini? Hadiah ini sangat istimewa dan sangat besar harganya, yaitu goceng. Silakan masuk peserta pertama. Lewat tolol, Ci. Iya Pak, maaf. Apakah Anda peserta pertama? Iya benar Pak, saya peserta pertama. Apa tujuan dan maksud Anda mengikuti uji nyali ini? Uji Jangan nyali. banyak kaya. Kebiasaan saya Pak, saya untuk memenangkan uji nyali Pak. Karena keluarga saya butuh uang Pak. Butuh uang? Iya, bukan butuh janji. Wese, dewek mah bucin mulu. Iya Pak. Ya, jadi begini. Iya. Ketentuan dan syarat-syaratnya saya aturkan. Jadi Anda masuk ke rumah kosong ini dan terdiam. Di situ sudah disiapkan bangku. Sudah Pak. Iya. Tapi nggak ada orang kan? Kagak ada, kan kosong. Iya, Pak. Banyak orang warga tongol. Jadi begini. Iya Pak. Anda masuk Terus, dan terdiam selama 5 menit. 5 menit Pak. Jika Anda berhasil memenangkan batas waktu yang ditentukan 5 menit, Iya Pak. Anda berhasil membawa uang sebesar goceng. Bisa goceng, pen. Dikit amat. Udah ketentuan segitu, Ci. Goceng, goceng. Jadilah. Ya udah Pak. Nggak apa-apa. Cukup mempanin anak 5 100.000. Iya udah. Ya. Jadi jika Anda tidak kuat, Anda lambaikan tangan. Di pojok atas ada kamera. Tapi udah ada kameranya Pak. Ada. Pojoknya beneran belakang. Beneran tolong, Ci, rumah kosong ini. Ci, kongko mulu. Iya udah Pak. Yaudah, silakan masuk truk. Kru, lilin. Iya Om, ini Om. Ini korek sama lilinnya Om. Ini lilin yang bakal menemani Anda saat Anda terdiam. Ci, kirain namanya bapak temeninnya. Jadi Om Lilin. Tolol nih anak deh. Oh, iya udah, Pak, iya udah. Pegangin dulu. Merinding amat ini. Ya nih, ini lama ini jadinya nih. Pelan-pelan Pak. Lama ini, aduh. Mati lama jadinya nih gagal lilin. Iya Pak. Disingkat cerita saja ya. Ini masuk Pak saya Pak. Masuk, Ci, pulang lagi lu. Kagak Iya. mau goceng kali ya. Jadi lo goceng disebut-sebut aja. Dibukain apa buka sendiri nih? Bukain lah, saya belum tahu. Ya, saya bukain dah ya. Iya Pak. Masuk tuh. Udah napa jangan lama-lama, Ci. Serem jasa ini mah. Rumah bebek, lilinnya mati. Ya. Ya. Mudah-mudahan saja peserta pertama berhasil memenangkan lomba atau audisi uji nyali. Kita tunggu aja, ya nggak? Buset, ini rumah serem amat ini. Ya, apa itu, ikut dulu, lalu. Wih. Saya mendengar suara saya sendiri. Wih, apa itu, ya ampun, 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 ya ampun. Wih. Wih, tikus sekali itu mah. Serem amat ini ya rumah ya. Nggak sanggup dah gue main ini. Kamera mana lagi nih, nggak kelihatan lagi. Jalan. Ampura, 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 jangan ganggu. Bikin ganggu. Eh, apa itu, apa itu, apa itu, apa itu, kutil, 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 miong, kutil, miong, kutil, miong. Si sialan kaget. Ah, lagi nih. Ya ilah goceng. Gimana dapetnya mah? Lu nggak kuat dah ini mah gua dah. Lu mana kamera ini, kamera, kamera, mana kamera, kamera. Aduh, nggak kuat, nggak kuat. Aduh. Aduh, udah, nggak sanggup, udah. Aduh, serem jasa ini, aduh, nggak sanggup dah, panas, aduh. Aduh, kurungnya lagi, rem jasa lagi, jalan ngasih yang goceng. Aduh, mana kamera lagi nih, kamera, kamera. Aduh, kamera, weh, udah, weh, kamera, weh, udah, weh. Ah, aduh, nggak sanggup dah gua mah. Aduh. Kenapa, kenapa, kenapa? Aduh. Aduh, gua mah bodoh lah. Aduh, goceng aja lah. Gua mah Apa yang ikhlas Anda lah. rasakan? Buset. Gila bener lu mah, aduh Pak. Kenapa? Apa tahu itu isinya di dalam? Emang udah saya. Udah, jangan begitu aja, kenapa? Serem biasa itu bang, gebu-gebu udah. Oh, serem. Entar gua bagel ini ya, Biasa aja, produsernya. Ji. Anda gagal. Dan Anda tidak bisa mendapatkan dan tidak bisa membawa pulang. Bodo amat lah, enggak lah. Harga goceng. Biarin lah, biarin lah. Sayang juga itu, goceng juga. Bodoh lah, gua mendingan tidur dah daripada ikuti beginian dah. Sana pulang dah. Betul. Sayang sekali, peserta pertama gagal. Mudah-mudahan peserta kedua bisa memenangkan hadiah sebesar goceng. Peserta kedua silakan masuk. Apa Anda peserta kedua? Iya bener Pak. Apa maksud dan tujuan Anda mengikuti uji nyali ini? Saya nggak punya duit Pak. Kenapa? Saya nggak punya duit. Sedih Pak, masa iya kerja angkat batu seminggu cuma 2.000. Atau mendingan ikut uji nyali goceng. Oh iya Pak, semalaman doang. Kerja Iya. shift malam. Iya enak Pak ya. Iya. Jadi begini, Iya kenapa Pak? syarat dan ketentuan saya yang nentuin. Terus? Anda masuk ke rumah ini, rumah serem ini, Oh, iya, kosong. Di situ ada bangku. Anda ditemani dengan wajah-wajah yang sangat menyeramkan. Pokoknya dewek takut lah ya. Masih janda yang nemenin. Janda, Ji, enak amat janda. Kecakepan. Ya begini, Iya kenapa Pak? waktu hanya 5 menit. Jika Anda berhasil memenangkan ini, Dapat kucing. Iya, enak kan goceng dapat 2.000. Duduk mah. Iya. Jika Anda tidak kuat atau Anda nyerah, Anda lambaikan tangan saja di kamera. Kamera ada di pojok atas. Kagak ada kan? Katanya ada. Ntar di dalam adanya. Oh gitu. Ya. Mudah-mudahan dewek berhasil mengikuti uji nyali ini. Ya, Pasti menang. silakan masuk. Awas. Aduh, menggigit emang. Serem banget. Ih, serem. Kita tunggu peserta kedua. Mudah-mudahan dia berhasil dan memenangkan hadiah sebesar goceng aja. Bro, digigit lagi parah. Lebih goceng deh begini. Lebih uduh. Tapi itu. Ya Allah, Allah. Ih. Udah. Aduh. Ih. Oh. Udah, 10 ya Allah. Ya Allah, matiin, gua makan, matiin. Aduh, bro. Mah, lilin mati. Sepertinya lilin mati. Ayo. Oh, siapa tuh? Tuh, parah banget. Masih lilin mati. Pembersih kali. Aduh, kan dijailin sama dia. Aduh, parah, udah, nggak kuat dah. Serem kenapa? Serem banget. Apa yang Anda rasakan di dalam rumah kosong ini? Panas dingin. Panas dingin. Aduh, pusing Meriang banget. kali dewek. Aduh, nggak tahu, nggak karuan. Panas dinginnya, aduh. Sayang Lagi dah. sekali. Anda telah gagal. Dan Anda tidak bisa membawa pulang. Ah, ya udah bodo amat. Hadiah sebesar goceng. Bodo amat. Yang penting nggak takut. Nih, udah buat lu nih. Aduh, takut gua. Ci. Pulang. Sayang sekali. Peserta kedua gagal. Kita tunggu peserta yang ketiga. Silakan masuk peserta ketiga. Apa Anda peserta ketiga? Ini ribet amat ini. Iya, Pak. Sini, taruh sini. Tuh. Aduh, udah jauh jasa sama-sama, Pak. Apa maksud dan tujuan Anda mengikuti uji nyali ini? Ya, ini pengen membahagiakan kedua orang tua saya, Pak. Apa pekerjaan Anda sehari-hari? Nyari kardus. Nyari kardus. Iya. Kira-kira dapat berapa sehari? Ini Berapa? 1.000. 1.000. Iya. Cih, gua mah pekerjaan pada kecil-kecil amat gajinya. Itu kan per kiloan gitu. Oh, per kiloan. Iya. Enakan di mari dah pasti ya. Iya. Goceng, goceng. Iya, goceng. Cukup kali goceng. Iya, cukup buat beli uduk mah, iya. Jadi begini. Syarat dan ketentuan saya yang nentuin. Apa? Anda masuk ke rumah kosong ini. Di situ ada bangku. Berapa amat? Saya bataskan dengan waktu 5 menit. Jika Anda bisa mempertahankan dalam waktu 5 menit, Anda bisa memenangkan hadiah sebesar goceng. Jika Anda gagal atau Anda nyerah, Anda lambaikan tangan saja di atas sonono pojok-pojok. Ya, ada kamera di situ. Oh, ya. Ya. Lilin, kru lilin. Sama koreknya jangan sampai lama lagi, ntar dipecat lu jadi kru. Cih. Tuh, korek krunya hilang. Ada nih kita lagi pen. Ya, Om. Lilinnya Om, koreknya tapi diomkan. Iya. Makasih kru. Anda masuk ke dalam itu ditemani lilin. Lilin doang. Iya, tuh sama apa? Tuh sepi lilin doang, Bang. Nggak bisa ngomong lilinnya. Suno rumah lu jangan ikut mari. Iya. Ya, pegang, ini masih kita yang megang. Ini kita dibuat. Ini taruh dulu kenapa? Ini gak mampu. Karung bawa ke dalam karungnya. Karung nggak usah, ini di rumah. Setan-setan gua di goplak pakai kardus. Masuk sono. Siapa no? Apa no malah? No. Tikus lewat ini lama. Gerak napa gerak? Bahasa Sundanya kan gerak. Kita tunggu peserta ketiga. Mudah-mudahan saja dia berhasil membawa uang sebesar goceng. Meow, meow. Ini tempat apa ini? Meow. Ci. Meow. Masuk bang, masuk. Itu. Meow. Gelap banget ini. Mana kamera ini? Mana ini kamera tadi kata mbahnya mana ini? Nyerah. Weh, anak berjaya. Dalam apa itu nih? Apa yang Anda rasakan di dalam rumah kosong ini? Serem biasa ini, nggak kebayang tadi. Anda melihat apa saja? Suara-suara serem, Pak. Suara serem. Iya. Dewek baru tahu. Kita ya takut. Udah lah, Pak, balik lagi. Anda gagal. Sayang sekali gagal Anda. Iya, bodoh lah. Lumayan pun goceng. Bodoh lah. Tahu dah, iya acara apa itu. Sayang tahu goceng ini buat beli rokok. Sayang sekali peserta ketiga kita gagal. Mudah-mudahan peserta terakhir menang dan berhasil membawa uang sebesar goceng. Silakan masuk peserta terakhir. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa Anda peserta terakhir? Betul Pak, saya peserta terakhir ya. Tadi iya. Pada kalah semua lihatnya. Pada kalah. Yo. Apa maksud dan tujuan Anda mengikuti uji nyali ini? Tapi saya cerita boleh, Pak. Yang cerita sedih kemana? Jadi gini Pak, saya sebagai setiap hari sebagai Tukang ojek tuh pakai helm saya. Tukang ojek pengkolan. Paling Tukang ojek paling cenggo. Penghasilannya. Iya, paling goceng. Sedih amat ya. Iya, jadinya saya disuruh sama istri saya ikut ini uji apa? Nyali. Iya, uji nyali biar menang. Amin lah ya. Iya, amin lah. Amin. Begitu. Apa Anda siap mengikuti uji nyali ini? Insya Allah saya siap, walaupun setannya kayak serem-serem juga lah, insya Allah. Emang serem. Iya, serem katanya. Nah, tuh. Ih, dan ketok kenapa? Jadi begini. Iya, Pak. Syarat dan ketentuan saya yang nentuin. Iya, Pak. Anda masuk ke rumah kosong ini. Iya. Di situ udah disiapkan bangku oleh kru-kru saya. Anda harus bisa memenangkan waktu dalam. Tapi saya boleh dulu gua ngomong dulu belum. Ya, tapi satu nih, Pak. Apa? Titip salam boleh, Pak? Boleh, boleh. Kru, deketin kameranya. Buat keluarga saya yang di Bebulak, di Lor, buat temen 08 kalau malam doain saya ya semoga menang. Baca Al-Fatihah dulu ya. Al-Fatihah. Oh, siapa? Mudah-mudahan doa dari teman-teman Anda, dari Bebulak, dari Lor, dari Kidul, dari Wetan, ya, Pak. Dari 08, mudah-mudahan doanya terkabul. Amin. Ya, Pak, amin. Ya. Jadi begini nih, tadi kita ngomong sama Dewi singkat. Iya, apa, Pak? Anda masuk ke dalam rumah kosong ini. Iya. Terus. Saya tentuin waktu dalam waktu 5 menit. Iya, iya, Pak. Itu cepet sih ya waktunya. Ya lumayan lah. Lumayan. Buat uji nyali mas yang serem-serem. Jadi begini, kalau dewek gagal atau dewek tidak bisa berhasil, iya, Pak. Itu tidak kuat, iya. Anda lambaikan tangan saja. Berarti saya nggak dapetin goceng kalau kalah. Kagak, ono di ayah berpulang. Oh ya udah, ya udah. Itu buru. No, ada di pojok. Iya, buru. Ada di pojok no kamera. Jadi ntar kalau dewek kagak kuat, lambaikan tangan aja, iya. Iya, Pak. Ya udah masuk ya. Iya. Lu pilin. Sama koreknya tadi, koreknya di kita. Itu lupa mulu, korek di kita ini. Oh, lupa namanya. Iya, Pak. Pegang. Tiup lilinnya, tiup. Ini mau uji nyali. Uji nyali ya. Bukain. Silakan dong. Masuk. Bukain dong. Iya, oh, iya bisa kagak ngebukain pakai bawa lilin begitu. Masuk. Ih, serem galau. Ih, kenapa? Serem ya, ini. Siapa doain ya? Kita tunggu peserta terakhir. Mudah-mudahan doa dari teman-temannya dari 08 mudah-mudahan terkabul. Sedih ceritanya, dia tukang ojek. Dia dapat penghasilan goceng. Ya, kita tunggu. Si Mamat ini tempat bukan gara-gara di coaching ya. Oh iya, apa itu? Tan, kita temen tan di mana tan? Kodok. Tan, ketan. Jangan tan, buat demi istri gue tan. Jangan tan. Kunti, jangan Bang Kunti. Ya temen Bang Kunti. Jangan, setan, jangan tan. Ini. Jangan, Pak. Ya Allah, tolong. Setan, jangan tan. Jangan tan. Tolong ya Allah. Kodok. Ih, gua buat istri gua tan. Punya nyali tan. Jangan, apa jangan diganggu, ti. Gua cuman diem doang tan. Wih, suara apa itu? Suara ular. Bukan itu. Itu si mati. Jangan aku pergi ono. Wih, jangan wih. Kukur. Wih. Kodok. Kukur. Woi, apa itu? Apa itu? Ti, jangan woi, setan. Dia temen setan. Ti. Woi, kayak pocong, kayak pocong. Jangan. Jangan, Ti. Aduh. Setan jelek. Setan mukanya kayak jelek. Udah. Kenapa, Bah? Anda telah memenangkan uji nyali ini. Saya menang, Bah. Menang. Selamat, Bah. Terima kasih, Bah. Saya menang. Oleh ini buat apa? Nih, Bah. Saya menang, Bah. Mah duitnya, Bah, goceng. Jadi tagih lagi, tadi gua kasih ya. Iya, Bah, maaf. Saya buat bini saya. Goceng. Ya udah saya pulang ya. Terima kasih ya, Bah. Saya pulang dulu. Saya gantian. Ini takut.